La grande charte de la Fédération Azandais. Une alliance fondatrice de Sandais-Andais. 1. La voix des ancêtres. La grande invocation des Azandais. Écoutez-nous, ô enfants des rivières. Écoutez-nous, ô gardiens de la mémoire. Écoutez-nous, ô fils et filles de Sandais-Andais. Aujourd'hui, nous parlons non comme des villages dispersés, non comme des fragments de cartes oubliées, et non comme des étrangers divisés par des frontières étrangères. Nous parlons comme un seul peuple. Nous sommes les Azandais. Nous sommes le peuple des forêts et de la terre rouge. Nous sommes les enfants des rivières qui portaient nos noms bien avant l'arrivée des empires étrangers. Nous sommes les descendants de rois qui transformèrent les terres fertiles en abondance, et d'artisans dont les mains façonnèrent le fer en outils, protection et mémoire. Avant que les frontières ne nous divisent, avant que des puissances lointaines n'écrivent des lois sur nos terres, et avant que des langues étrangères ne résonnent à travers notre patrie, il existait Sandais-Andais, une patrie vivante. Une civilisation. Un peuple uni non seulement par le sang, mais par la mémoire, la langue, la coutume, le devoir et le destin. Des forêts de Western Equatoria, Equatoria Kudioyo, jusqu'aux rives du Mbomu, des vallées de l'Uélé aux terres fertiles arrosées par la rivière Bamokandi, nos ancêtres marchaient comme un seul peuple. Les rivières nous réhydrataient. Les forêts nous abritaient. La terre imprimait nos pas. Et le Seigneur Jésus veillait sur nous. Pendant des siècles, notre peuple prospéra sur les terres aujourd'hui appelées Sudani Kuengbio, Soudan du Sud, Avuru Africa Kubebereyo, République centrafricaine, Avuru Démocratie NGAG Congo, République démocratique du Congo. Pourtant, à nos yeux, ces noms ne sont que des ombres récentes projetées sur une vérité plus ancienne. Car il y eut, et il demeure, Sandais-Andais. 2. Sandais-Andais, Zandland. La géographie de la mémoire. Sandais-Andais n'est pas simplement un territoire. C'est un héritage. C'est une mémoire rendue visible. Ces frontières sont inscrites non seulement sur des cartes, mais aussi dans les rivières, les forêts, les villages, les tombes ancestrales, et dans la langue portée par la bouche de nos anciens. Sudani Kuengbio, Sud-Sudan, notre patrie s'élève à travers, Yambio, le cœur durable de la royauté azandais. Nzara, où le travail et l'industrie éveillèrent autrefois de nouveaux rêves. Ezo, veillant là où les frontières se rencontrent. Tambura, résiliente dans la mémoire. Maridi, là où les histoires s'entrelacent. Iba, Nagero et Sakurai, des établissements où des générations cultivèrent le manioc, se rassemblèrent sous les arbres du conseil et parlèrent le pazandais au vent. Ces terres sont nourries par les eaux de Imé-Sué, rivière Su. Imé Y accent aigu tréma, rivière YI. Imé-Iba, rivière Iba. D'innombrables cours d'eau se dirigeant vers le grand bassin du Nil Avuru Africa Kubebereyo, Centrale African République, la puissance cachée de Sandais-Andais s'élève à travers, Bangasseu, ville de rencontre et de mémoire. Raphaï, gardienne des chemins. Zemio, lieu de rencontre des peuples. Obo, demeurant ferme sur la frontière orientale. Moki et Bakema, établissement où notre peuple endura avec courage. La coule la puissante rivière Mbomu, dont les eaux ne reconnurent jamais les divisions coloniales, ainsi que l'ancienne rivière Shinko, témoin des migrations, du commerce et du mouvement des générations. Avuru Démocratie NGAG Congo, Démocratique République of the Congo, notre héritage s'étend à travers, Dungu, bastion de la mémoire. Iziro, carrefour des possibilités. Buta, gardienne de l'abondance fertile. Ango, Bondo, Bambeza, Nyangara, Dingila et Faradje, villages portés dans le cœur de notre peuple. Là se déplace la vivifiante rivière Uélé, la grande artère de notre civilisation. Là coule la sacrée rivière Bamokandi, nourrissant les terres de la mémoire. Là s'écoule la rivière Kibali,
ancienne compagne de nos voyages. Et là aussi demeure la présence durable de la rivière Mbomu, unissant les peuples même là où les frontières tentent de diviser. ILL continue with section 3.5 in the same exact format Anton next. 3. La fracture de la patrie. La blessure de la partition coloniale. Puis vint l'époque de l'interruption. Des empires étrangers se rassemblèrent au-dessus de l'Afrique et tracèrent des lignes là où aucune ligne n'avait jamais existé. Sans notre voix. Sans notre consentement. Sans notre autorisation. Ils divisèrent un seul peuple en plusieurs administrations. Ils dispersèrent des frères sous différents drapeaux. Ils transformèrent des voisins en étrangers. La Grande-Bretagne gouverna une partie. La France revendiqua une autre. La Belgique imposa son autorité sur une autre. La patrie des Azandais fut fracturée. Notre peuple devint citoyen périphérique dans des capitales éloignées de nos rivières et de nos réalités. Juba. Kinshasa. Bangui. Notre langue, Pazandais, fut écartée par des langues étrangères, Panjilizi, anglais. Pafaransa, français. Parabi, arabe. La langue de nos ancêtres fut contrainte au silence dans des salles de classe bâties selon des priorités étrangères. La force de nos institutions traditionnelles s'affaiblit. La sagesse de nos conseils fut rejetée. L'autorité de nos coutumes diminua. Et pourtant, nous avons enduré. La langue survécut. Les chants survécurent. Les clans survécurent. Les anciens se souvinrent. Les rivières se souvinrent. La terre se souvint. Et parce que la mémoire survécut, sans des Andais survécut. 4. La restauration de la dignité. L'éveil d'une civilisation. Maintenant, les enfants de Sandésandais se relèvent à nouveau. Non dans l'amertume. Non dans la haine. Non pour effacer les autres. Mais pour reconnaître nos droits. Car aucun peuple ne peut prospérer tout en oubliant ses droits. Le premier devoir d'une civilisation est la mémoire et le droit. Par conséquent, nous déclarons, Pazandais vivra. Pazandais sera parlé. Pazandais sera enseigné. Pazandais deviendra la langue de la pensée, du droit, de la littérature, de la gouvernance, de la philosophie, de l'érudition et de la mémoire. Nos écoles enseigneront la science moderne sans abandonner la sagesse ancestrale. Nos enfants connaîtront à la fois l'avenir et les traces de pas qui les y ont conduits. Nous préserverons nos chants, nos histoires orales, nos systèmes claniques, nos coutumes sacrées, nos conseils de sagesse car un peuple qui se souvient de lui-même ne peut pas facilement disparaître. 5. La fondation de la Fédération Azandais. L'alliance d'un destin partagé. Nous, le peuple de Sandésandais, conscients de notre histoire et fidèles à notre héritage, déclarons notre engagement envers l'unité, la dignité, la paix et l'autodétermination légale. Par conséquent, nous proclamons la vision d'une fédération azandais, non comme domination, non comme conquête, mais comme coopération entre un seul peuple séparé par le temps et l'histoire. Au centre de cette alliance se tiendra Zemio. Choisi non par orgueil, ni par conquête, mais par équilibre, balance. Car Zemio demeure comme un lieu de rencontre de notre peuple. Un pont entre les rivières. Un lieu où convergent les mémoires. Une ville de centralité et d'appartenance. Par conséquent, Zemio se tiendra comme la capitale fédérale éternelle de Sandésandais. Et au sein de cette alliance s'élèveront les 5 États fondateurs, Ringara et Cuatoria Kudioyo, État de l'Équatoria occidental, avec Yambio comme gardienne de la royauté et de la mémoire culturelle. Ringara Mbomu, État du Mbomu, avec Bangasseu comme porte d'entrée des rivières et du commerce. Ringara Mbomu Kuengbio, État du Mbomu, avec Obo comme protectrice de la résilience et de la dignité frontalière. Ringara Uele Kupadio, État du Bas Uele,
avec Buta comme gardienne de l'abondance fertile. Zemio se tiendra comme la capitale fédérale éternelle de Sandesandais. Et au sein de cette alliance s'élèveront les 5 États fondateurs, Ringara et Cuatoria Kudioyo, État de l'Équatoria occidental, avec Yambio comme gardienne de la royauté et de la mémoire culturelle. Ringara Mbomu, État du Mbomu, avec Bangasseu comme porte d'entrée des rivières et du commerce. Ringara Mbomu Kuengbio, État du Mbomu, avec Obo comme protectrice de la résilience et de la dignité frontalière. Ringara Uele Kupadio, État du Bas Uele, avec Buta comme gardienne de l'abondance fertile. Ringara Uele Kuengbio, État du Haut Uele, avec Isiro comme centre de l'industrie, des échanges et du renouveau. Car ensemble, 5 États, un seul peuple. De nombreuses rivières, une seule patrie. De nombreuses histoires, une seule destinée.